Bwrwi bo naithok hwnkha, aboni bagwi rukthajak ta. Atwi khe saichung rok ta nokhor chidi. Nini logini friend rok kwrwi da bwrwi rok? Chini yang ni khe kwrwi dara, ang saichung no. Nukhe ang bahai khe sikiri rohorkha. Ha? Dan rakhai se ang sikiri rohorna le bono. Hai, dara nwng khai police ya deba? Ang police ya. Ang panchayat secretary se. Oh, nono police no wng nai hin tong. Nini number rok kwlang thani ta no. Nangkha khe sadi ang atwi khe sikiri sikiri rohorno bono. Sadi number. Dagon dara. Sadi. 8974 35. Okay. Akon ang call khen do. Thangdi akon. Paran borok rok da no tei bwrwi manya hinsa. Tabuk bwrwi sikla se nai phunuk ano. Ano si siniya borok thapasa rok no. Siniya ko kubui no. Bwrwi sikla se naithok twi phunuk ano. Age to charta bwrwi naharkha. Tabuk tei ekta nahar ano. Ubo thangkha hwnkhe tei kaisa nahar ano. Uff, lengkha. Tei buksu buini samung khlai sinai hino. A bwrwi kisa choli drop, bongro no thangwi tongwi nai. Bo bai no kaijagwi. Hinkhe call se khainai gana. Mung bo tam bo wngkha bini. Hello. Hello. O mwnai ang se. I sari dara. O ko lama o waisa narwkmani. Kok da saimano hino. Tom kok ba sari da dara. O kok hinkhe ko kok sanani hino call khaiman ta. Tam kok ba dara. Kok sana hino call khaiman ta, tei tam ba. Tam khlai tong, mairok da chakha? O mai chiya khu dara, tak si mai mui song tong khu ma chini nogo khai. Kok hinkhe nono chwla problem rok khai kho, taisa lama rok kaso. Rukthaliya bwla dara takhai, nwng bai sikiri jagwi no rukthaliya na. Nuk nukliya bono tabuk khe. Nwngkha, bo ang waisa sikirima baino bahai khe tabuk phano nono tei rukthaliya. Hi bayasong, video continue khlaina swkang norokno kaisa giveaway ni kok sai khna rwano, norok to joto sai manwi tongo IPL choli tongo hinwi. Hinkhe Rami Mas norokno stadium o thangwi live cricket naina bagwi ticket ni giveaway riwi tongo. O giveaway ni pura details sai manna bagwi video no pura naigadi. Hinkhe ang norokno Rami Mas ni kok sai khna rwano. Ang o jaga o 10 taka, 20 taka thungwi salo 1000 hairok ajiwi tongo. Hinkhe o jaga o 24 ghonta 7 din no support mannai, tai o jaga o rang withdraw khlainani bo belai fast. Hinkhe poilano video ni comment o link rijak tongo, aro thangwi download khlai nagadi. Hinkhe norokni mobile number rok riwi register khaidi. Register khaikhe no aro 41 taka bonus manwi si thangnai. Aro teibo bonus tongo. Norok 100 taka ni recharge khlaikhe 100 taka no bonus mannai. Tar mane 100% no bonus. 3000 ni recharge khlaikhe 1000 bonus. Hinkhe norok monthly recharge manna muchungkhe monthly no recharge khlaidi. Hinkhe norok abono VIP level o thangwi claim khai mannai. Hinkhe norok o jaga o continue bonus manna muchungwi tongkha hinkhe 500 teka ni slai kwbang kuk 7 theke 15 bar recharge khlaina nangnai. O bonus rok norok 24 ghonta ni bisingo no claim khai mannai. Hinkhe o jaga o norok Dragon versus Tiger, Mini Roulette, Pen Crash, obo hai kwbangma popular game rok mannai. Hinkhe norok o jaga o live khela rok bo, jemon cricket, football, kabaddi, o jaga rogo bo rang bogwi ajina muchungkhe ajiwi mannai. Hinkhe norok Rami Mas je game thungma rokno video record khlai, Rami Mas no tag khlai, video upload khlai, lucky winner bo select khlai jagwi mano. Hambai jotono. Malai di mwnai ang bai waisa. Tam kok bo dara, malaina rok hin sai tong. Akon dara boro malaina ba? Phaina ba lama o ko o jaga o no, o je jaga malai ma jaga jaga malai phai di ta. Do malai ano ta. Akon dara, boro malaina ba? A jaga no malai di ta, buri phang tola o. O, o buri phang tola da. Da akon malai dara. Akon dara, hwnkhe narwk kha ta. Akon mwnai. Bo bo ano line chirina naikhana bwla. Bini kok satwi nini sai mano. Chakiri gwnang hwnkhe ani bo bobisot wngo. Rikha ba gosina wani ta. O dara sokpaikha. Sokpaikha. Tomo kam nangwi malai di hinwi saba dara no. Kam to tongo, aswk lai kok salai ano hwnkhe. Aswk di. Nono chwla rwda rwthar ko mwnai? O dara, takhai rwthaliya no nukliya bono lama rogo takhai. Bo ang bai sikri jakma bagwi se nono rwthaliya na. Nwng ta wana di ang tongsak. Mwnai ang bo nini mung rok dino sungna rok pogwi se thang se bwle, nini mung tamo khe? O dara, ani mung de Twisiri. O, mung bo khwna tongno. Akon dara, omo se sagari swkang tomo kam nangwi malai di hinwi saka nwng. Tam hwnmale kok hwnkhe kisa malaina rok muchungo hwnkhe aboni bagwino malai phaidi hinwi saman ta. Nono ba ang o buri phang tola si tongsok di hinwi samani sikang si tongsok tongkha. O dara, yang twi hwnkha hwnkhe chini nok gana hwnkhe ba oro tong tongkha ta. O. Mwnai nini khe boyfriend rok to tong? Ehe, kwrwi dara. O. Dara, tomo nwng khe tini office rogo thangya de ba? O, tini thangliya, nwng bai malaina hinwi. Ang office o CL kaisa naharkha ta. O, dara, CL hima khe tamo hinamo? O, omo jotono mano je chakri khlainai rok hwnkhe bosoro 12 din mano ta. Hwnkhe abono ekdin ang naharkha ta nwng bai malaina hinwi. O, dara, chwngle chakri rok bo khaya hwnkhe saimaya ta, sijaya. Abono. O, dara, nwng khai beton rok bwswk mansa? Beton hinkhe 40 plus rok mano ta. O, 40 plus phano bwswk khologwi sai khwnadi ta dara. Oko 50 kasa kasi rok wngkha ta beton. O. Dara, nwng khe nogo hasung da? Ma tongo, tei baba tongo, chwng khoroktham no tongo nogo. O. Dara bai je kaijaknai le kwpal hamsuknai bachwi ni le. Khao le wansugwi no tonijak kaisa bwrwi no. Koyek din no wngkho ang bono hamjakmani. Ang bono poila nukphuru no ani bwkhao pherang kogwi thangkha, ang bono belai kheno hamjagwi thangkha. Ani office rok yakarwi ang bo bai malaio. Ang bini bahai manwi tongo, bo ani gana o no. O dara, boroni bwrwi bo nok ganani de? Nok ganani ya. Hwnkhe? Bo ani gana o no. Ha? Sabo dara? Bo ani bwkha bisingo se. O. Nwng sai mano muchungo? Sai khwnadi ta dara, saka ba khwnao ta. Nwng le chakri rok bo khai tong hwnkhe nwng bo je kaijaknai le kwpal se kaham wngnai hwnkhe ba. Abo to. Nwng sai mano muchungo hwnkhe? Sai mano muchungo. Sana kisa lachima hing tongkha ta. Do sadi dara, sa hin tamo na tongsa. Abo kebo ya. Sabo ba dara? Nwng sai mano muchungo? Sadi dara. Sai khwnadi mano. A bwrwi sabo? A bwrwi bai ang poila o no malaikha. Ang bono aphuru no nukha khe no hamjagwi thangkha. Hwnkhe tei bini number bo narwkha. Tei bo bai ang kok bo sakha. Tei malaina phaidi hwnkhe bo ani kok khwnawi malaina bo phaikha. A bwrwi tei kebo ya. Abo nwng se. Dara, nwng tomo saka omo ang sabo ang wansugwi maliya. Ang kaijaknai rok se wansukjakya kho bwle. Tei tamo wansukna ba gosi siri ta, ang nono no hamjakha. Akon ani ma songno swngwi naigwna ta. Tei si ani ma bai ani babu bo ek jaga tongya, borok alka alka se khapilaiya. Tangwila? Ma babu kaklaijak hwnkhe ba swngwna ta. Ma babu no swngsikhai sawano ang. Tamo wngwi kaklaisa? Oma, amo kwbangma kok tongo. Nwng phiya ano accept khayan bwle ani hamjakmano? Ang ma songno swkang swngwna ta, swngbai sawano. Akon ang uansugwi sawano, akon ang thaka. Hello. Tamo khlai tongsa? Kunu khaya, haino tongo asugwi. Tamo uansukala? Tei tamo uansukna sa? Nwng je sao omo no wngkha ta. Nwng ani hamjakmano gosi naharkha? Ih. Hwnkhe phaidi khwna, sarigo ang bai malaina phaidi aoro. Nwng sinna bwla? Ih, sino phayano. Oh. Hwnkhe aswkno kok? Boro sokpai kela? Oh, nuhukha, nuhukha. Akon phaidi iko. Iko, iko ang oro no achugwi tongo. Akon. Sokpaikha? Lejakha. Lejakya. Akon aswk bita, aswgwi kok rok kisa salai. Pa, bwswk si nobar sip sip bwswk tongthothok na o jaga o. Pa, nwng bai mwchangwi tongkha o jaga o. Belai naithok, belai tongthothok. Ang nono aboni bagwi se oro phaidi hinwi sao. Ani khapang khulugwi nono kisa kok sana muchungo. Sadi ta. Nwng to gosiwi se paikha hinkhe. Hinkhe ang nono tini bising twlang thana hinwi uansugwi tongo ta ani nogo. Tamo hin nwng ba? Tini le thang manglak ta. Nwng nini ama songno saya kho diba? Saka sama khaito. Hinkhe? Haphano tini nogo thana rok hwnwi khe sajakya kho ta. Hai, te tom sana nang ba? Nwng gosikha hinkhe paikha ta himsidi. Ang khai nono eko tei swrapsani yagulo twlangnai hinwi uansuk tong ta. To phan ta ang bo mano sajakya, tomo hai wng bili sayawi thanani. Ang khe nono tini twlangnai hinwi uansugwi tongo. Tini thangya hinkhe ba khwna kai waisa bono himsidi, final khaisidi. Dokon thana nangkai thangano ta. Amo si kok khai. Ani kaisa problem tongo, ang nono khulugwi no sawano. Ani tabuk ang je tongmani jaga hinkhe ani baba bo asol ya ta, ani baba phatoi si. Oh. Ani baba phatoi hinkhe kisa borok hamya. Ani baba phatoi hinkhe kisa borok hamya ta. Bo goda gosino sido nwng bai ano chakri gwnang bwrwi nai se kainai hinwi bo uansuk tongo. Hinkhe a bwrwi le bwrwi chuk singjak, boyos wngjak, 35 bosor rok. Hwnkhe ba kaijak sidi ta, hwnkhe ba ani babuni sama bai no. Ang nono sai de ba, ang nono poila nukphuru no hamjagwi thangkha hinwi. Nwng ta uanadi, ani baba asol tongo, ani baba asol hinkhe ano belai kheno maya khaio. Amo hinkhe kuchia sora bo ani baba khai, asol baba ni nok hinkhe. Nwng ta uanadi, ani baba phatwi kuda gosino ang nono twlangwi nai nukha na o. Akon khwna koita o phaina ba? Khwna jephuru phano any time no nono ang twlang phainai. Mane ang khwna ekdom nini bagwi ang jora narwgwi tininai ta. Akon khai ang thangkha hwnkhe. Thangsinai? Do akon hwnkhe. Thaka akon khwna malayano. Akon thangri khai. Bo ano siniya ku thapa chorono. Charjona bwrwi rok ano doka ri kwlangmani, aboni sut naya khe yakarno he bwrwi khoroksa khoroksa khe na nawa ang yakar bai ano. Ani dunam thangma hai khe bini bo dunam rohonai, bini bo rohonai, bini bo rohonai phiyokya. Khoroksa khoroksa khe ang bwrwi nanai. Kom se kom 100 jona ang bwrwi naya sak porjonto ang successful wng glak. Bwkha haino khamwi tongo, ani phatina nai tongo. Ano doka rimani bwrwi rok. Kobon chini nok ta. Nohoron, nohoron tongo do. Nohoron tong de. Nogo habya sikang nono asibad rok riya diba? Ang ma bai baba songwi kok salai kheno do. Oro bwchai tongdi. Tongna nangya khe tongya ang bo. Tamni norok ang hamjakma bwrwi khe gosiya ba? Norok tomjat buma bupha hino. Ang bono no hamjago, ang bono tukha, ang bo bai tongnai. Ang joto yakarna phano raji tongo. Ang chakri bo khailiya te, ang o nogo bo tongya. Ani kamai bai je nok tangmani norok no nabai siri, norok no tongdi khusi kai. Ang bo bai thangsinai. Tamo kasa? Tamo na tongsa, nono hamjakya pho chakri khainai bwrwi se turi hinsa o. O, hwnkha ba chakri khainai bwrwi nai kaijak siri ta ang thang siwano. Ang nono se hamjago hwnkhe nwng bai tongnai ta. Himdi tho, atwi tangdi, himdi tho. Nangya ang mahai nogo tongna nangya, himdi tho. Babu, mai mui mungkha, mai chai sidi. Mai sok khe kuble, ang norokno kok thaisa sana muchungma ta. Tam kok bo babu? Norok chajaya rok bo tang di, sana bo nango, sana bo muchungo o kok rokno. Tamo kok bo babu sadi. Khwnadi norok, ang nokni bwkraya. Ha? O je nwng tabuk hamjak phaimani chwla, abo bai ani kuno jaiti kwrwi. Bo ani bwsla boya, bo rang riwi se ano buphani acting khai rio. Hai, no omo tamo himo kok sa? Ang kun phang uansuk se maliya ble. Norok a chwla bai kagwi thang sidi. Tabuk phano norokni jora kaham tongkho. Hai, no omo tamo himo kok gla? No, norok se bupha asol hinwi ayang ba bupha phatoi hinse bono bwrwi chakri gwnang salai sa, bo chakri khai tong hinwi kaya hinwi rwkhlai rohorjagwi norok bai se bupha asol no oro tong phainai hinwi phaima ba. Khwnadi, aborok jotono tatal. Bo bosoro masa masa khe bwrwi paltok tongo. Tabuk nwng bai khai, norok bai khai khorok bangkha bini bwrwi. Bini kunu tongthai jaga kwrwi. Bo nokhano nukhung hinwi se berai tongo. Hai, kubui de norok bini bupha ya? Norok bo chwngno swkangna bagwi da tei kok sai tongkha hino. Nwng bisa chaya da? Jesa phano wngwi tong sidi, ang sai maliya. Ani saka kunu daityo kwrwi kha. Uff, mo bwtwi birmano bo kwlaina kwlai kha ang ba. Bwtwi kok bo khwlai ma tongkha. Mai kisa khurkar mai chagana. Tamo nwng lachiya da buini ok rogo mai chanani mai khuri khuri hinto. Hai tam lachina sa bo ani ba ani nok no ta ang tam lachina sa. Nwng aswk khe ano thokai khe tonna nangle ble sawi. Hai tamo khe bo. Omo ba nini nok ya phu bwlasa. Nini ba kebsa kwrwi phu bwlasa. Je tongjaknai nok malik sao ta. Isi. Borok rok phainani rok wng khna ya khai bichar rok achuk lainani rok wng khna. Waisa bo uro bwrwi bai chwla phaiwi manjagwi bujagwi. Aboni bagwino chwngno ba tini uansuk tong khna nwng ready wngdi thani bag rok nari hindi kaisa jaga thana chwng. Boro thana ne? Nwng himna ready wngdi thang di. Boro thana bara bara. Nwng bisi kok ta sadi himdi ulo bejal wngano himna ba kaisa jaga thangano. Thangwi oro tongwi gana koyek din omo pore teisa phaiano omo pore chwng o chini nogo thangnai ta asol nogo himna ba nwng. Bo jaga thanani bo jaga bo jaga. Thu, kuno phancha bes khali ang. To bo wngkha ani life bo tang nogo thangwi tam bo hinjakno. Thu, bokhorok kharap wngkha takle. Ari, nwng ri rok change khai di, ang bo ri rok change khai gana, ri rok change khai himdi ah jaga o tho. Ani, ayang o tehe jai tong himdi. Himdi, himdi, tamo turuk. Nwng ano omo se saka de, o chwng tong haimani obo nini bupha ya phubla. Ha? Nwng ba rang riwi si bono bupha salam phubla kubui je sadi omo se ano saka de. Are biyang biyang tamo kok sai tongkha hisi himgadi tho. Nwng omo se sadi ano kubui ja. Obo nini bupha da bupha ya sadi omo se. Nwng himna ba himna ba. Nwng ano omo nini bupha da bupha ya sadi sika. Aro tabuk borok bangoi tongkha na. Bichar je hapa nwng tongthong. Nini babu da babu ya omo se ano saka de. Himdi, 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 bisi kok sao. Nwng sana da saya, ang to saya hwnkhe. Nwng bo bosoro masa masa bwrwi paltok phubla. Nwng bo bwrwi char jona no hajak phubla sa. Ang bwswk jora tei kubui tak sadi. Hai re nwng tam buji ang khaino. Abo ani buphano, hai phano. Tabuk chwng thangma nugwi para borok rok. Chajaya kwlaijak tongo, aboni bagwi bichar thumwi salainani pho, abono baba chalak sabo hai. Nono chalak sao. Bobo nini bupha tei bupha ya hinwi bobo kun chalak sai de ta nwng wngma gwnang na. Sade kubui ja chengra mo. Ani bokhorok kharap wngna khe nwng hinna ba chwng tabuk tai kaisa jaga thang tongo oro tongwi gana. Tei kaisa jaga thana thana ya nwng omo se swkang sadi ano bwswk jora tei kubui. Tei kaisa khna de nwng chakiri bo khaya pho. Ati hincha nini buma bupha bo kwrwi hinwi. O baba tamo atwi rok sai tongkha hino, bupha wngnai rok bo tamo ahai khai tongkha hino. Ani tamo donam khai tongkha, amo joto chalaki sao. Nono hamjakya na, kajeno ani bupha, aboni bagwi no atwi sana. Nwng se wngma gwnang na, aboni bagwi nini bupha bo amtwi khe sao, osole nini bupha bo wngya twtwi wngo hin saya. Nini bupha hwnkhe bo bupha hinwi gosiya tongno. Wngkha, wngkha, nwng himdi tho, himdi yango. Ang siniya nuya, osai o jaga rogo tang thang tongwi sa. Omo se sade, kubui je chengra nini bupha da bupha ya. Akho nwng himna da na himya? Office rogo bo thama nukya nono. Hai nono twi se ang problem wngwi tongo hwnkhe bahai khe office o thangnai hino ani bokhorogo nono mang se tension wngwi tongo nono twiwi mang. Boro office o thangmana hino, ufu. Aswk khe soitan khe saiton nangya sana khe sadi thik khe kok. Wngkha je wngmani wngkha nwng amo kaijak khna bwle tabo. Ar himdi thop. Nwng amo kubui de chengra sadi amo se yana swkang. Hai, tisi risi bwla se. Boro thanglai la. Hai. Tam mathe bo kanjak nuk tongkha kaijajak. Hai sindul bo phuljak. Tamo wngkha bo nini? Hai nok kaijak lai sika. Ai kaijak kha ta. O bo ba. Nwng bahai bai kaijak kha nwng bini khobor tam saidi man ba? Bini bihik khorok bwswk tong? Are, chwrai tamo atwi kok sai tong sa? Tamo atwi kok sa, nini kubui kok se sana nangnai. Nwng khoroksa bwrwi sikla rokno bahai twlangwi omo hai khai tong khe nana mathe rok sindur rok phulwi mwchang ri tong bai kha. Thokai si bwla nwng ba chalak. Bwrwi sikla naithok nugwi tong maya ta, nini bihik khe beng thaka sa. Nwng koita bihik naha kha. Nwng saimaya kisa phano. E, chwrai tamo atwi rok sai tong kha bo, soba hamya kok tamo atwi sai tong kha no. Na bo chakiri khaiya, bo kunsa khaiya, bekar reka khaisi sa bo, payment ne mangkha swng nai kha de, reka khaiya khar phaiwi. Bohok simi londa khai twiwi. Nwng khe bahai bono hamjak kaijak tong kha bo. Hai ri nwng kwpal, hai ri twi siri, nono aswk swi hai khe kobor hai khe hamjakmani, nono hamjakmani kum dam riya. Tongdi ta bo ri khino. Tamo hino tamo? Ha? Nini bupha hinjaknai bo atwi kok no sao, tagi ko bo atwi kok no sao, ang atwi kok mang khwnai tong bwla sa. Hai, bo kubui borok di be. Bo to kotha chumu se. Thani, thani. Bini bupha koijon swnam ka swng nai khe di. Je charjon bwrwi ni hamani, charjon no bupha swnamjak. Chup, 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 chup. Ati, ati, chup, chup. Chup, ati rok ta sari ma. Hai nwng chono tom sikago tom. Usuk sa nuk tongwi se mokol bwskang porma nuk tong nwng ta bono hamjagwi tongkho. Tamo? Ati ya. Nwng saka simi se kaham khe phunukgo bising khe hamya se. Thangdi, thangdi, ta. Dok, nwkra koijon tong? Are nwng thangna ba nwng tamo atwi sai tong. Nwkra se koijon na charjona. Nwng bupha koijon no swnam ka? Nwng sai de ma bupha koijon no swnam ka? Tarom de. Tam hin hin de yaka de. Tarom de. Ang sai okora ang se ang khoi tongo do. Nwng chalak bujikha nino chalak mostan. Ang sai mano nwng bono impress khai tang ano sika ko ang bai. Nwng siti twi jibon kwata bakla je siti twi usta bo ta khudi buji. Nwng bo bai se, nwng kwpal kap kha purbu, kwpal kap kha. Hai nwng tamo atwi kok rok sai tong hai no. Nwng ron thangdi chwng tabuk nukhung khadrop siko. Nwng tamo chwngno sikana nai tong kha ba. Oso naithothok khe khum barma hai khe bar phaiman jora bo. Nwng wngman tongo, nwng wngya wi le sai tongya. Khamtam ya wi je khampung ba, khamtam wi je khampung na bole. Nwng bai kaijagwi ang onek theka ka. Nwng aswk bwrwi naithok. Nwng naidi gulap hai bari kiyogwi bahai motomnani, bahai rinani jorao se nwng, ha? Bombarai bai berengjagwi. Jotono bedek bupra bwlai jori bai. Nwng tei motomwi mansino, hai ri twi sidi. Ang nono sai tongo. Yakar di. 4 lakh bo joto. Nwng tabuk ang de puitu khainai, bon de puitu khainai, ang abole saimaya, nini bepar tabuk. Nai de nini. Wngkha bai, atwi ta sachidi, nukhung kwtal khamani jorao nwng hor ta thepanan ta nai di. Swla siya. Joto se soi si tongbai kha, hwnkhe nwng ar te tamo sai tong si bo. Hai. Uff. Himni to. Thangya Khutuli, yakadi. Hwnkhe nwng bo bai thangnai? I, thangnai ang bo bai. Ha, thanai ang bai. Nwng bai sab thana bai thokai ro bai kebo thaya. Uff. Bujikha. Atwi tang de. Ani dunam wng thangkha. Hindi, hindi. Nini dunam ya, bwsa pang nan ta sarada. Nini bo dunam wngkha, nwng bo kisa lachina nango ta, tabuk khe himsi tho. Dunam wngkhe ta. Khari yakadi. Ta tang de. Hai, tamo nukhai, tamo nukhai. Nukha ani bihik no bahai khe talang naikha hino. Tamo nini bihik? Ha? Bahai khe bo siya twtwi se bo usta khui se kwlai o to. Bo si twtwi usta khui kwlai ya, abo hui roi mano nwng abo no chongwi tong bwkha o. Tamo na de. Hui maya, hui maya abo te. Hui maya. Sindur mane ang rikha abo dak, mane dak kalai kha, mane kalai khano. Abo bo pura kubu kubu khe kaijakma bele thokai bihik tong de bwsa kai ben thasa nini. Chup, chup, sir bai. Chup, chup, chup. Bwsa khoroknwi tongo. Pori ri maya, rang kwrwi puisa chuwak mang nwng tongo. Rega khaisa bo, tam khaisa bo, bol phalsa bo, bol phil buini kamla. Chala. Ati ha, ati ha. Nwng bahai ang thokai sana mungsa. Bwsa se gwnang te hase. Hwnkhe? Nwng khe tamo, bwswk bwrwi hai tute. Buy one get one free mana muchungo. Nwng Colgate da. Oi, bai, chubuk siri, please, jono yakar roho siri, oro ni nwng tong dialogue sakha. Hai nai thangno nwng Colgate ta swnam de bujikha, Colgate packet ni nwng khe brush free ri nani, bo khe twi tongna ta, nina brush no, nwng bua human sitra brush no bo twi nani, buji nini bwsan de bo pusi nani. Bono no dialogue sawi impress khaina naio, nwng bini kokno puitu ta chadi. Nwng hai bakpar bai ang tup tongya, thas thanani bo bai no. Ang agi bo nono hamjakgo, tak bo nono hamjakgo. Chalak ta sari. Chalak sai tongna. Chalak sao. Hamjakma jibon chalak ni. Chalak, chalak. Hindi. Kutuli yakadi. Konde. Yakana no. Ta tang di bono. Sai jiri nini lama no. Phari, phari, phari. Kone, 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 kone. Ai. Thani no. Suja thani to, suja thangwi. Yagra lama phedi aro pul koro ba tongo, aro bakhlai thidi. Ei, tam kok an buri. Nini engine no kam de khai ko hino, nwng thing hai to waman chula lachi no. Khai pa nini engine ni mobil pai thaka. Nwng to choli kho, choli liya. Aboni sabo pul koro ba tongo, bakhlai thidi. Nini chwng thalai ma sao. Ani engine choli kho. Ta phai utung utung. Ei, twi siri ta atwi khaino ma kaijak bai. Sui hai to gua. Kunu suiya. Tama. Tong yang nwng bai tei bwsano thokaiwi chakri khai hin naha sai family kaham hinwi. Akon kaham no bile family ani hindi. Aswk thokai sana ya tong yang nwng bai ang. Ma ang bai asi asi hin rwkjagan do sui hai khe ye. Kore. Phari, phari, atwi ya. Asi, asi, asi. Hei, hei, hei. Ta phai ya. Hei, atwi ya, dero. Mai kusum kwrwi chini oro than, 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 than. Nwng bai tei tong li yang. Hai, tang bai khe hino, ufu. Ani sobab bahai khe borok sai ma mai kha. Isi, abo tengla kha. Tei alka bwrwi se ma naituk sinai. Uff. Bo aswk da chalak, ano sak sabna sinani. Bui jotono saiman thamaikha, donamung thamaikha. Akon do nwng achukgana ba? Achukgadi, ang sai khna rewano. Norok kaham hamya bo saimaya hwnkhe. Just ani tongmung saka saka tongmung nungba bai. Ano khe hamya wansuk sika. Sabo kaham, sabo hamya, obo khe nas nailiya. Je kubui bwkha bai hamjaknai borokno hwnkha hwnkhe, nini nojoro obono hamya busu nugui tongkha nwng. Je thokai norom soitan, obono khe nwng kubui hamjagwi thangkha. Bini koijon se bwrwi tong, bihik bo tongo. Nwng bahai khe bono believe khai thangkha ba? Uff, ang tak tam se khaisinani. Ma babu songbo ano tak mwtwi khe hini khwna kangkha ano. Tabuk nogo kada karino kariya. Nogo ba tang kariya wngnai ba? Buma bupha ba nijini bwsano ba ma karinai no. Hai phano nini ama babu ni dunamung sinai ta. Tei tam khainai ba? Norok ba borokno saka saka kaham nukkhai no. Hwnkhe no puitu khlai sio. Bisingo bahai nas naiya hwnkhe. Tokha thaisimo nukha na bwla bomo hai. Saka simi se bole kaham, bisingo le bole kosok se. Obo se naiya hwnkhe. Naidi nwng bini bumungwi nini kwpalo sindur bo phulwi nakha. Mathiya bo kanwi nakha. Tak nini bo dunamung sinai, sajak sinai. Tei tamle khaisinai ba. Ang nono aswk swi tok pun hai khe rwktharwi hamjagwi tongo. Ano khai nwng hamya hinwi khibio, hamya hinwi basio. Kintu ani saka se hamya phano, bisingo le belai no kaham. Tabuk phano nini bagwi hamjakma tongo ani khao. Tei tam khaisinai? Uff, uff. Nwng ano hamjak phano, ang le kaijak akhonjak. Nwng bai nukhung khana phano, nukhung khaimani yagulo ulo laithama kokno nwng khurchai wala ano nokni nokhorwi hophuru kai ang tamo khaina saphuru. Aphuru khe ang kwthwi baksa wngkha. Ani bagwi hamya ta uansuk di. Ang sakha se hamya phano. Ani bwkhano nai di, ani bwkha belai se kaham. Je wngmani wngwi thangkha, lai thangmani kokno ang abono tei repeat khlaiya do. Hwnkhe nai di nwng, kaham hamya naiya, rang puisa lobwi kaijagwi thangkha. Kogo se tongo, huk hamya le bisani bagwi, sai hamya le thwiyasakni bagwi se. Nwng oborokno uansugwi nai di, dakti tam khainai ba? Ang hamjagwi tongo nono, ang thwiyasak nini bagwino tongnai, nono ang hik songwino tongnai, nwng ani bagwi hamya ta uansuk di. Ang thwiyasak nini sambileng wngwi tongwi thanai bile, nwng jodi ano kha bai chongwi nakha hwnkhe. Omo se ano teha bejal khaino. Tamo? Bo nono bejal khainani? Bo swkang se ano police hin sigiri mano. Tabuk manya. Bujikha? Satungo bwchakhai nini ukologo tam nukba, nini sampili nugo. Nini sampili hai khe nang nini logi o rwktharwi tongano. Nwng ta wana di. Bo nono mungsa khlaiwi manya. Yathek bisima jotto bomol bamal jotto swbaiwi yago twi riri rohorwano. Bansi sini kabang bwtwi borok mukun sai maya kho. Nwng ta wana di. Nwng ano aswk hamjakgo hinwi ang uansuk maya. Nwng ano kwthwini kwthang khai narwkmani. Ang thwiyasakno nini logi song wngwi tongnai. Tabuk ani bumung wngwi se nini kwpalo sindur phuljak sinai. Ani bumung wngwi se nini yago mathiya kanjak sinai. Chwng khwnano teisa kwtal khai kaijak lai si sinai. Chwng kwnwi khaiwi kwtal yapiri selai sinai ta. Kaijak to payano. Parani borok se tomorok bo sano, kaham da sano, hamya da sano. Oho, lama twi jodi mayung laikha hwnkhe swi ba swngnaino, lama twi police masa laiwi bo swi ba swngnaino. Kintu o swi le naiglak, o mayung kaham de hamya, o police kaham de hamya. Swi rok ba nukha hwnkhe swngnaino, obono de uansugwi tong. Thangdi, o mathiya rok swbai si chiri thang.